Kardom, lasi non itum dak kachethan nangji alam abang lalo, monit atum kosonsi kevang chenglo, ma monit atum kosonsi cheplang chenglo, ma monit atum thero pen non cheplang binong ma, ma kopi pensi cheplang ma, ma pini pen tong vang ma, semi kaprek kaprek atum athot do, lasi anuttin kabuji ma ning kachingsam semi monit atum prekjam ti do. Bonsitame itum non dak kachethan nangji labang ke isi scientific research pensi chethan nangji. Dak religion alam si ave, isi lake scientific research. Lasi research, proper research kuri pamekam si non itum dak abang chethan nangji. Mek renglor pen, ma isi a-proof kelong, mek le theklongle semi, ma lake doveklo pu proof kelong hedi, laso apot pensi non ma itum logic pensi damji. Labang main lalo, si scientific research. Lasi the human evolution. Kechengsi koson ma lahai ma semi non dak itum chethan lapo. Lasi kecheng kejut an semi nanglangdun lapo. La-an le comment semi nangpidun non, nang judge nang judge non, nangpu nangpudun semi nangtum kejut an lang pamekap pen buji mekap pen le dak nangtokdun non comment semi. Lapen penang atum semi hana support dun atum do, latum an semi churu along support thekpot non semi itum 7000 followers semi le alo, ladak si group, science group, ladak ke itum kake semi science alam, science mane itum curiosity, mane curiosity mane itum kachini kangtung hedi, chini alam, isi a-proof longvek pen kachiniji aphansi itum dak science abang ke kacharli damji alam mai dokoklo, lasi neli semi penang mane kachini kangtung do, laso ajoine si non itum team isi team lo, ladak non 7000 member semi, laso team pen semi non itum abang ke bor-i dam ma, ko-an ma semi itum chepaduk nangsi science pen itum chepadevelop ma, video le pangcheng nangpadar di pin pen semi lalo. According to Isaac Newton, third law of motion along semi, dak semi thanlo. Directly proportional to the mass of the earth, directly proportional to the mass of the object, and inversely proportional to the square of the distance. Ladak semi Isaac Newton semi thandaklo. Gravitations kelong dak lahai semi lasi isi gravitation abang ke dokoklo pirthe along si gravitation mane isi chumbok, chumbok ason dokok non le itum anchale pangjar semi angsong mayar ta berang phulap tim didi. Lasi laso pen semi isi gravitation pu semi aphrang pen semi pirthe along dokoklo lasi laso pensi isi arlong pum sut ke, laso pensi alang asteroid semi klobom pu chingsip bom chingsip bom pensi laso isi pirthe pum so mandet laso semi. Lasi laso manlo, jatlo, aphi ke sopik an latum sopik pen ingsamlo, aphi ke borop cheplangdetlo, ladet pen borop det pen a-age pen semi ako vangbom vangbom pen ko-an billion years pen semi latum cheplang pen ako son isi dinosaur dolo, lasi dinosaur alam me om na chinipo, lasi dinosaur abang ke dak thilap pen semi ladet pen phiyuk atum semi aber nangpetji aphan, mane hong nangchonji aphan chance dokoklo. Laso thidunde the phiyuk atum system ya, phiyuk me ali, lasi longle arlo dokok, laso longle arlo dokok pen semi phiyuk atum mane nangchon mesi ke, ladak angko pangcheng thuphetlo. Mane hong nangchon longlo, ladak pensi human evolution kepangchenglo. The evolutions of human. 859 ho Charles Darwin. La Charles Darwin abang isi research kuri pen laso book bilo. Laso book, laso men lake alang research kuri, laso book lake Origins of Species. The Origins of Species mane ke lalo. Isi The Origin of Species mane ke isi aro thengpi ason hedi. First kecheng along pen le thengpi le dam semi hadak aro chebhak jam pulo si last kejut dam dim abang kaprek kaprek semi doji. Lasi sonsi monit atum semi evolution vangbomlo sepen semi. Lasi la thengpi angkur ason la ber pen vang asonthotsi non semi isi lake example aphansi ne ke-endam, lasi so example abang lason a-system si non abang vanglo. Isi ancestor. Ancestor mane ke lasi korte pu system hedi, lason nangvanglo si. Lason lo oxygen kemancheng lake isi lang arlo pen photosynthesis kipi a-organisms form detlo so, photosynthesis kipi organisms abang semi do pensi hala dak abang photosynthesis dokok ajoine si dak oxygen semi lang pen semi hong pavanlo, lasi aphi do-an pen semi oxygen abang ke dokoklo. Lasi det pen semi lang arlo pen hala ok cheplang pensi ok apisi vangsi hong nangchonsi dak hong along kedosi, daksi isi environment atengsi che-change ponbomsi, mane chelap ponbomsi monit semi aphi an cheplanglo. Lasi lahai sop semi penang atum semi non ne nangthan lolok ke nangtum bisas detji, lasi isi proper research abangsi itum dak chibi ponlapsi nangkokpo. Lasi fossils documents the existence of now extinct past species that are related to present day species. Lake proper evidence lo. Ladak pu sitame nangtum chini te lalo. Extinct mane kejut tang hadi mane kevir tang. Lason atum a fossil pu sitame non itum abangke longloklo, mane aripi ahui pu sitame lahai si isi proper evidence lo. Ladet pen pu sitame non itum emena a DNA punon, evi punon ajat pu sitame itum chemlai amdet. Lahai pi pen. Lahai lo the main evidence. Nangtum Google along le search tame longpo. 4 billion years ago. Mane 4 billion years aphi itum non lang. 4 billion years ago. Husut abangke itum pirthe along longle masi ave, sob lang si cover lapu. A pirthe apu men masi sob lang saidelo, sot kedo athai masi ave. Lasi matro kereng api kedo ke sot ke lang arlo kedo api chot. Ladet pen sitame 3.8 billion years ago. 3.8 billion aningkan aphi sitame itum non last universal common ancestor. Mane kepangcheng cheng la thengpi along aro ason hadi, la kepangcheng cheng living organism at aphansi itum consider damdet ta pulo ma, bot sitame exactly itum living organism pu pudam ni. Mane kereng api pu pudam ni, half half si pudam. Lahenlo Luca pu helo, lake Luca pu abangke lake first kereng cheng apini ancestor lo pusi itum pudamlo hadak pensi. Ladak pensi itum aron chethak chebhak chebhak si dak jontu janavar atum pen sitame sob living organism atum an sitame kaprek kaprek la environment ateng si kachelar si vangbomlo. Lasi hadak first lake nangmeyok sitame nangning chibi melo Luca. Lasi Luca abang lake first isi organism pule itum pudamdet choklo. Exactly organism lo pu-un-e bon sitame organism pule pudamdet choklo. So kitab along sitame itum charli longlo, laso a cell alam abangke eukaryotic cell. Eukaryotic cell abangke isi proper cell pusi pudamlo, mane hadak ke pura proper cell bom mekalo si human no thengpi punon ajat sitame cell ave si reng-im tidi, lasi laso cell abangke isi lata important nai ahormu lo, lasi laso cell kedo nai mane hosot consider abang lalo. Lasi laso duita pini a organism sitame dolo, ladak proper cell pen la proper kali a cell kedo. Lasi first eukaryotic cell lapen proper kedo abangke eukaryotic abang lo. Prokaryotic abangke do pameka kelo half lo, lapen eukaryotic abangke pura full abang lo. Kelong isi laso apini Luca pu sitame alang 355 genes an do. Lasi non human atum along ta laso genes sitame itum non longponlo, scientist sitame proof lo ladak pen itum Luca pu genes la 355 genes along sitame itum longlo. Non itum longchot ke la mammals lapen ke la hi kaprek kaprek animals atum along sitame asap sap sitame laso genes si thakrai lo. Lasi laso genes abangke isi ancestor lo, itum extravet aru pensi kevang si chebhak jamlo. Lasi according to evolutions law, mane evolution law la jagat kedo link, environment link si nelitum chechange lo. Lapen isi alam pamone than life kepicheng photosynthesis pu kepicheng a bacteria men lake, laso men lake cyanobacteria. Cyanobacteria ko ning chibi melo, isi cyanobacteria labangke laso a organisms ma laso api pensi photosynthesis kolai pensi oxygen matra abangke barlo, mane oxygen abangke ladak pini sitame vanglo. Lang pen sitame oxygen release lo. Ongchet ongchet pen ozone layer, ozone layer ke nangtum sitame chini apotsi hala abang separate video sitame man unji. Ozone layer mandet pensi la ultraviolet radiation man sitame sanglaplo, mane khanglaplo. So oxygen ajoine si. Ko-an lo 2.2 billion years ago, 2.2 billion years aphi si laso oxygen ke forms lo. Itum along ko-an lo 39 trillion, 39 trillion microscope cells la-an do itum along. Lasi lahai a cells pen sitame hosot Luca along pensi itum along dak isi ancestor pule pudamdet choklo, Luca along si itum hosot pen sitame dokoklo. So organism lo pini a cell pu sitame non itum along sitame dolo. 43%. Lasi non ajak atum penang atum sitame nangputhai, itum me isi monit alam si than, monit koson cheplang cheng ma pu, lasi non abang dak si do pusi nangtum mathai thai bon sitame labang isi a point lo itum dak kecheng pensi chini nangkok apothe. Lake kali te itum kemanghu atum dokokpo. Lasi human nangkeman cheng pen pu sitame ladak pen dampo. Lasi penang atum nangmatha thai mane monit kosonsi ladak, lasi jongsi example mathapo. Inut abangke banghini asopo dopo, hala inut abangke amek blue color lo. Anpar hala inut abangke green color sitame dokokpo. Bonsitame laso green color lake isi DNA ke-change hadak isi kaprek ma kedodunkok ajoine si laso pa-change detlo. Bonsitame ako laso asopo abang ta mo damthu te amek ta blue color si dopo mati di. So blue color si son change pon change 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 si non an sitame itum non modern human sitame dolo. Lasi hosot first kevang sitame Homo sapiens pensi itum vanglo. Homo sapiens sitame isi a-group api lo. Lasi Homo sapiens det pen kaprek kaprek sitame laso dolang. Lasi non sot ancestor sitame dolo, chimpanzees, gorilla, lahai atum sitame isi ancestor lo itum along, mate monit atum pen chemalai koi sitame dolo sot, latum sitame. Lasi lalo, lahai sitame sob ladak pensi ancestor sitame damlaplo. Si laso apor an sitame itum pen nana proof do, lasi amu a-proof abang kedo me kalo bonsitame ne dak video ding-ui po, ajoine si ne a-video sitame pathek-lo, josang atum lason a-video kelang part 2 nangji tame part 2 along abang ne abang than pa-clear pame kapo, kosonsi monit atum cheplang cheng ma sitame laso apot abang ke ne part 2 along sitame pa-clear pame kapo, bonsitame ne ladak abang lang nangkokpo, support po, si monit atum do ma ave ma sitame comment sitame pidunnon. Lasi jongsi comment along nangpidun pen nangtum support nangchepaklang do pute, laso video abang selam selam vekpo lapen a-proof do-an sitame ne vanlap pen sitame paklangpo. Non sitame penang sitame a-proof paklanglo pen la-an si a-proof dolang. Laso monit atum kosonsi monit kecheplang ma sitame pura history pen sitame ne is proper theories pu sitame ne paklangpo. Laso video ne pi apotsi padingne det ma, athema ne pading-o pu sitame monit atum che-support abang det pulote ladak keselam ni moilo se det pulote isi atum mai curiosity, mane curiosity mane itum kachinidun nangji kenangsot, mane kachinidun nangtung nangji. Lason aphansi itum isi science abang ke lalo, curiosity. Lasi non evidence do-an, a-proof do-an pu sitame ne next video alongsi paklang lapo. Lasi non ta ko-ansi a-proof nangne lang mati. Non ta ne ko-an a-proof sitame ladak sitame aphan paklanglo. Lapen proof itum ladak ko-an itum non dak proof sitame long-olo. Laso proof along kelong pen pu sitame penang atum sitame bisas atum do tahai. Lasi ke bisas atum sitame non pu-an pu sitame kaprek atum sitame ladak abang ke non ta proof un-e lang. Lasi laso proof abang ke un-e lang, si isi samajdar mane la isi kebuji thekser ma isi amonit atum pulote la the evolutions of human a-theory sitame alang believe detpo. Ma believe alang laso a-theories me alang believe ji lalo. Lasi laso video abang ke itum kachedan namji alam abang ke kali, bonsitame isi scientific proof pensi ladak abang apot kethan. Lapen 97% scientist atum sitame believe lo, human evolutions a-theory abang ke. Lake accept lo. Bonsitame itum science abang pa-develop le ajoine sitame don dak Karbi Anglong sitame penang atum sitame kachini do, dokok kathekji. Si laso ajoine alangtum che-defense dahan chebor-i-i sitame dodo. Bonsitame isi lake ne nangthan, nangtum bisas vek nangji pu alam kali. Mane isi meyok atum sitame aning hang prekjam. Si labang ke isi ne scientific proof, mane itum a-proof theklonglok ma kelong pame kap si source. Lasi next video sitame kardom, lasi next video sitame paklang pame kapo. Ko-ansi monit atum support do sitame laso video along abang ke pini abang la-an helo, lasi pura whole story damji pulote Big Bang Theory pensi next itum van nangkokpo. Lasi non sitame ne than sitame penang paklanglo, si pura full video ding te ding pian po sitame ne live ma sitame vangrokpo ma video sitame selampo, jon support atum do pulote. Lasi la-an helo pini video ke, kardom.